It's a great pleasure to present here a, a system of, of monitoring that the IEO has been developing over the, the years to follow the change that has been produced in, in the later decades in the, in the ocean. especially in, the, in this area of Galicia and Cantabrico. And I am presenting the, the, a book that we are just, uh, just presenting because it's, it's, new, it's just a recopilation of the information we have got in the last 20 years around this Galicia and Cantabrico and uh, has been made by around 30, 30 scientists. Um, we have some here. And uh, this, I have the opportunity to present it now. This is the, the book, and as I saw, uh, I will uh, try to, to, to tell the, the audience uh, what uh, uh, it, it's included. And uh, this is the, the North Atlantic. If, uh, you can see this is the, the Eastern North Atlantic. This is uh, the Iberian Peninsula, Strait of Gibraltar, and this is the coast of France and Ireland. And this is the general circulation in the, in the North Atlantic, and uh, this is uh, the North Atlantic current that is going from the Gulf Stream towards the Northern Seas. This is the Azores <coughs> uh, current. that is a part of the, of the subtropical Gaira in the Central Atlantic. And this is our area, main area of influence. This is the inter area. And uh, this uh, This is the system that uh, was uh, organized by the Instituto Español de Oceanografía uh, at the end of the, of the 80s about uh, 1988 or 1999 we organized a system of sampling in some locations in Vigo uh, in A Coruña where there is a laboratorio de Instituto Español de Oceanografía. Santander and eh uh, uh, this is, uh, Cudillero that was sampling with a convenio with the, the University of Oviedo and finally eh uh, ten 12 days ago it was uh, a new laboratory in gijón and this is the the series and this is the skein of the santander session series santander <coughs> standard section has been eh uh, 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 sampling for eh uh, now more than 20 years in a monthly basis earlier uh, the beginning of the of the 2000 we impl implanted a new system just twice a year this uh, was uh, looking for the deep water the deep water around the Iberian peninsula even farther more than 200 miles the of the of the Bank of Galicia to samples fazamos samples of water and to look for the conditions of this uh, all the water column because this small system is just more coastal and only in Santander we have uh, been sampling a thousand meters of water and uh, finally we have completed with some some mudrins as aquí and some uh, ocean uh, meteorological uh, <coughs> condition in, in direct transmission, etc. But uh, we are just presenting the results of these project. projects. Radiales, that one I, I have signaled, that we have five positions around the uh, de uh, the Cantabrian Sea and de the, the Galicia area. And uh, this is the backland, that is long uh, section, just twice a oh, in this moment we are sampling once a year. But this is a monthly basis. and with all this information we have uh, a a list of all the matters sorry all the matters that we have been uh, looking around looking around and this is the uh, well is from the atmosphere the physical eh uh, uh, hydrography physical conditions hydrography uh, si level and then the nutrients plankton des uh, <clears throat> picoplankton phytoplankton And planton this is all the matters that uh, we are been sampling for the last uh, 20 years and then is the the, the condition we are we are uh, taking here and then I uh, just yes, will do a, a small uh, recopilation of the of the main features but uh, the book uh, if it's not now in a, in a week it will be in the in the web page IO uh, uh, <clears throat> dot uh, es and then you can go uh, take the the book and look look around and look all around it but uh, for example in the climatic variability and atmospheric in the in the northern region of the iberian peninsula we have found the well the typical uh, the system that the warming has been producing all around the, the this is air temperature temperature have increased in a, in a notable conditions precipitation are uh, negative uh, uh, mainly negative uh, <clears throat> in the border areas in the border areas we are speaking about the Galician southern galicia and the eastern cantabrian is decir in the two extremes of the of the area and the uh, winds uh A <clears> well <throat> uh, is a phenomenon as uh, is a phenomenon that uh, means, uh fertilization. Quan uh, when winds are favorable in this part of the ocean, especially in the western part of the Iberian Peninsula, and mainly in the in the part of the of the Africa, is uh, uh, the, <clears throat> winds blowing parallel to the coast uh, because of the Eggman uh, transport to make a, a, a separation of the upper layers of the water, and then some uh, water from from the depth, from the shelf, from 200, 100, 200 meters depth is uh, impulsive towards the surface or near the surface. This water is, is rich water, they contain an A large amount of nutrients and then this is a kind of fertilization as a uh, as uh, Michael have so before and then the upwelling is a important phenomenon for the productivity on the sea waters or the coastal sea waters and then uh, in the Galicia neira this uh, uh, a strong sea sonal and in the Cantabrian sea is a less uh, Uh, since the winds are, uh, seasonality is lower, it's uh, less uh, production and less awelling. And this is the importance of, of winds. And the importance of, of winds is uh, related with the awelling, favorable winds, that means increasing production. And this uh, has been some reduction of these awelling, favorable winds until 1999, and later is more or less, it keeps going in the same amount. and uh, this is the atmosphere and the uh, interannual variability in the hydrography. I talked the, the, this uh, morning phrase that, uh, of Professor uh, Rodriguez, that the hydrography uh, drives the, the system. And then I um, totally agree with him. I think uh, hydrography is the matter, uh, the, the fundamental, uh, uh, um, uh, make a fundamental role in all the development of the ecosystem and all the, the successive steps. And then in hydrography, the main feature we have found in the area is the increase of sea temperature. uh, sea surface temperature and to the to the deep water, we have found uh, we have uh, uh, more than nearly 20 years of samplings, monthly samplings at uh, until a thousand meters deep in, in a station just uh, 10 miles to, to 12 miles from here, just north. And then uh, we found a mean value of 0.2 degrees uh, uh degrees by decade, that is quite higher than the, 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 the mean found in, the, in, the, in other areas. And <clears throat> the, the, the important thing is all over the water column at least until the 1,000 meters depth. And uh, we have uh, strong certainty on it because the sampling is, is good. It's 20 years, but it's a, a monthly basis. And we also have in the hydrographic uh, condition, we have uh, especially uh, winters, cold winters, that have, been done, have produced an important uh, uh, injection of heat on the deeper uh, layers of the, of the water column and uh, another, another system that you can read in the book. And uh, the following step is the mean sea level. the mean sea level in this area. We have three um, mm, tight gauges in the, in the area, one in, in, the Galician part, there are two in, in La Coruña and Vigo, and one in Santander. And in the last uh, 67 years that we have the, the, tight gauges mounted in the area, we have uh, detecting a mean value of 2.5 millimeters by year of increase of sea level that is higher than the, mean, the global mean. And also the stream, the stream uh, values estimation are higher than the, the measured values, about 0.1 or 0.25 uh, meters. And uh, if you go towards uh, different uh, factors, this is the nutrients, that nutrients is the, the principal, as I told, fertil fertilization of the, of the ocean. And then uh, we found that the, the uh, nutrient concentration is more predictable in the Cantabrian Sea than the Galicia due upwelling. Uh, upwelling is an a, is a event uh, dif difficult to, to, to contabilize and is, is uh, uh, <coughs> variabilities to hide and then eh uh, eh uh, predistabilities also problematic but is uh, more frequent in de Galicia in part and then eh uh, in de Cantabria és sí is is higher because of this low awwelling eh uh, we found a significant trend in some of the nitrate en series eh uh, in both areas in Galicia on, in the sea. and in de Cantabria in sí and relative to limiting primary production because of, of uh, nutrients, we found that nitrate is the main, the main limiting factor following phosphate in the area. And then we will go to, uh, towards the, the, just the, the more planktonic, biological uh, factors. And then <coughs> the first factor we have is the picoplankton, that is the, the smallest, sorry, the small, the, the small plankton part. And then uh, we are uh, studying aut autotrophic and heterotrophic uh, picoplankton. And uh, we found opposite trends in, in the bacterial abundance. And uh, in the Cantabrian Sea, this uh, bacterial abundance is increasing, and in Galicia, is decreasing. We found a medium certainty. and the correlation between mean abundance and temperature suggests, suggests uh, a great contribution of the smallest planktonic organism with the, sea, uh, with the warming of the sea water. and then the, the, this, the warming that has been producing during the last uh, uh, decades in the bay of biscay and western Cantabric means that, uh, <coughs> that the, the, the mean abundance is favor uh, <coughs> isfavorable for the small plantonic organisms and uh We keep uh, going with the plankton. this is the phytoplankton, and we have uh, two conditions. The phytoplankton, uh, well, this uh, uh, important role of this uh, this uh, uh, monitoring system is to study the functioning of the ecosystem, the functioning of the different part of the ecosystem, and then is one of the things that, uh, and how is functioning with this increasing temperature, with this climate change conditions. And then, for example, uh, phytoplankton in this area of, there template regions eh uh, follow the de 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 existend that eh uh, uh, the blooms of diatoms eh uh, occurs in the transition periods between the mixin uh, the mixin occurs in winter the stratification occurs in in summer and then these blooms occurs in spring and autumn and is uh, predominant uh, by the during the summer, summer, stratification in the northern coast. And uh, uh, an increase on, on for, uh, is, is, found. Significant increase in both directions, in Galicia and the Cantabric for dinofragilated, and reduction of diatoms in the, in the western part, in the Galicia. Uh, we have a medium certainty in these, in these conditions. Uh, this is phytoplankton. If we look around the biomass of phytoplankton primary production, we found uh, uh, no significant long term trends in biomass, but uh, the primary production increase in Galicia and decreasing in the Cantabrian Sea, in more or less the same rate. And uh, Not important changes have been detected in the mean annual biomass since 1958 in the nearby ocean and since 1990 in the coastal waters. Well, this is a different uh, sampling. This uh, this uh, sampling came from the uh, continuous plankton recording, that is a system that was uh, organised by the Plymouth Marine Laboratory in the 50s, and uh, there are uh, information for a long, long. Long periods of time, and this is the, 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 our source in that case. There is a, a ship that is coming from the toward the western of the Iberian Peninsula, going to Lisbon, and there is another ship that is coming from the Bay of Biscay to Bilbao, with the continuous planting recording. And this, the study of this, this, uh, this uh, material, have gives uh, this uh, conclusion that no important change has been detected since. 1958, and this is just in the coastal waters coming from our our sampling, and this again there is also not important change in the annual biomass <clears throat> measurement from the 1999 in in the coastal areas, and just in subplankton uh, we found that uh, increase increasing in, in biomass and species number of copepods uh, was detected in the oceanic region. Uh, between this area. This also came from the continuous plant on recording. And in the coast, the abundance uh, and biomass of some species uh, also is increased in Vigo, that is Galicia, but decreased in uh, different species, as in La Coruña and Santander. The behavior of the different species is different in the um, this in different uh, locations and finalidad the temperature increase the number of diversity of copepodos species in galicia were in cantabria in si only warm tolerance species increase in abundance and spatial distribution or opportunistic species typical of uh, Welling waters the crisis this is uh, more related with the, that the the warming has been uh, higher a nivel more consistent in the Cantabrian Sea than in the Galician, Galician part, as we can see. we have uh, exposed that a uh, welling is affecting in larger measure in the Galicia than in the Cantabrian Sea. And there is a, a, conclusion that is very clear all over the series that seasonal cycles uh, repeated every year are the main source of variability emerging from time series analysis in the area than the, the, the seasonal cycle The annual cycle is the main factor of variability in this, in this region of the temperate sea. And uh, well, I have just uh, a few, few plots for just to see. a few condition This is, for example, the, the distribution of the different stations, as we can see, from the Southern Galicia, Vigo a Coruña, to the Cantabrian Sea, Cudillero, Gijón and Santander. This is our sampling. And this is the, the years, from 1992 to... To now, but we have plotted until uh, 2009, and this is the conditions, the temperature and salinity, hydrographic condition that is all over the area. We have uh, an important lake in Gijón because the laboratory of Gijón was established, established around the 2000-2001, and then the time series is beginning in that moment. And uh, we have, we, uh, if you can see the temperatures, this is the, the summer. Uh, A strong stratification and high temperatures is, is uh, represented temperatures more than 20 degrees all the year. There are colder years and there are warmer years, that, for example, that one. Also, there was specie, uh, for example, low salinity years. that uh, the strong blue signal. We can see there has been some low salinity, salinity years around the, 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 the period. This uh, low salinity years, if it came from summer, is because of the French rivers that, uh, that uh, uh, came to the Bay of Biscay and then reached uh, 30 meters in, the, in the, especially in the in the this inner part of the Bay of Biscay and produce a low salinity and there is some other other uh, conditions the Iberian poleward current that is esa uh, a phenomenon that happens some years and this is a strong salinity signal that in some years could enrich Santander that is uh, a uh, there are another days that is only in Galicia in Galicia am um, A very uh, small intensity when it's going to the Cantabria Sea, but uh, for example, the signal in 2008, 2007, 2008 is, is a strong signal all over the uh, coast, de Galicia and Cantabrian coast. Uh, <clears throat> this are origin subtropical they's a low low nutrients water and can be detected or around de de ourselves and there is another another episode as de very cold winter on 2005 that uh, that producer are mixing a strong missing and uh, well and a, a strong eh uh, Injection of hot... Uh, of warm towards uh, deep waters. And uh, well, also here is the Iberian polar current, and there's another thing. And, uh, well, I don't want to extend more. I think this is, for example, the sea level increasing in the three position of the... of the... of the... the and... well, I think it's... It's enough. Thank you very much. If you want to uh, take the information, you can look at the webpage ieo.es and you can go down the, the book and, and look around and see what is your interest. Thank you very much.